Moin zusammen, ik bin's wieder, de Harm, un hüüt speel ik wieder. Nee, vandaag spööl ik weer, ik mutt Platt proten, ik harr dor bold wat vergeten. Oh, och. Wat spööl ik hier? Genau, hier den Landmaschinensimulator 2015 op de Tunxhoff-Koort in Landkreis Emsland. Nu mutt ik aver eerst, wacht mal, bevör wi hier wieder maakt, ik mutt mal irgendwo anners hen. Dor mutt ik nämlich hen. Ik will de noch eenmal. De Kübel is immer noch vull. Aver de mutt ik jetzt trüchgeven un ik heff noch 3 Minuten. Nee. Ah, hooch, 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 hooch. Dat fallt dor an. Ik heff dat hier mal weer rin. So, un verkoop dat Ding. Nich verkopen, ik geev de torügg. Ik heff noch 2 Minuten. Puh. Bulle, bulle, bulle. Garage. Dor. Torügg. Jo, Fahrzeug. Torügg. Ja, wenn ik dat nämlich verbruuk, dat kann ik denn per Dings doon hier, mit Trecker un mit Frontlader. So, de dree Stapel noch even insetten. Un ik glööv, denn hebbt wi 't schafft. Harr ik ut Versehn utmaakt, wa? Ja, wie jo seker opfallen is, heff ik tüschen in de Gabeln wesselt. Wiel mit disse sülvstgebaute Gabel hier geiht dat doch wesentlich eenfacher. Ah, de sett ik dor so vör. Ji seht jetzt ok, also dat Bild, dat zittert hier nu. Also hier heff ik jetzt ok woll to vele Ballen drin. Gah ik mal von ut. Seht ji, un wenn ik jetzt wieder weg bün, denn is et goot. Un mal kieken, denn doot wi Weet ik noch nich, of ik Rundballen maak oder of ik Oh, Schiete. Noch slecht rinfohren. So. Hier, seht ji, dor geiht weer los. Fangt weer an to zittern un to trillern. Oh. So, dat is de Rest. Denn glööv ik ok, dat wi hier eerstmal genoog hebbt, wa? So, Halleluja. Oh. Ganz brutal, wat ik dor maken do hier. So. De is fertig. Dat is fertig. Okay. Wat is dat hier egentlich? Is dat hier blots 'ne Rampe oder wat is dat hier? Dat Ding hier. Verladerampe. 3150 Euro, dat is 'ne eenfache Rampe för mehr, also. Un du, wat kostest du? 119.000. Aver wo is denn hier de... Hier is ok en Futtermischer, richtig? Oh, hier steiht de Rundballenpresse. Aver de nehm ik nich. Ik wull Rundballen maken, aver dor nehm ik 'ne annere Presse. De verkoop ik, glööv ik. Heff ik hier nich ok en Futtermischer stahn? Nee, ne? Nee, ik glööv, de is achtern bi de Schape. Jo. Ja, hier was ik ok al mal anfangen. Dor heff ik ok nich so richtig Bock to. Wacht mal. Wi köönt ja eerst mal in dat Schiet hier un sehn, dat wi na't nächste Feld henkaamt. So. Nee, ik bün hier doch richtig. Ik meen nämlich, hier achtern steiht ok noch Getreide. Un seht ji dat, ik heff hier allens fertig. Hier Mais is fertig. Gras fehlt mi noch. Gras. Hier is ok noch 'ne Halle, wo wi Ballen rinpacken köönt. Aver ik will eerstmal op dit Siet kieken, of hier noch Getreide is. Ik meen nämlich woll. Oh! Oh! Raps. Ganzen Bült Raps. Hier heff ik, oh, hier. Ja, dat Ding hier is as nächstes dran. Wacht mal. Deit mi leed, wenn ik dat jetzt hier ando. Aver so, mitten. So. Ach so. Sünd miene Strecken noch dor? Ja, de sünd noch dor. Okay. So. Offahrer instellen. Nee! Ach, Schiete. Ah. Nee, nee, nee. Ik wull hier en Dings infohren. So. So. Mutt ik hier bloots en beten vernünftig fohren. Oh, hier köönt wi ok Gras meihen. Wi köönt ok eerst Gras meihen. Hier is Weideland. Dat do ik ok. Ik wull nämlich woll Silageballen maken. Oh, wenn dat man all goot geiht hier. Oh, ik seh hier gor nix, ey. Dorüm geiht dat nich. Na, hier bliev ik denn mal mittig op de Straat. Hier fohrt ja sowieso bloots ene Zugmaschine denn. Is nich moi fohren. Tietwies mitten op de Straat. Ah, aver is egal. Villicht heff ik ja Glück un dat geiht goot, wat ik hier maak. So, hier lang un stopp. Dü, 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 dü. So. Ah, jetzt heff ik den Maidösch gor nich offohren. Oh nee. Na goot. Dat do ik denn foort op den Acker. Ah, ik heff de nich oftankt. Ik will doch mal versöken, of ik dat Deel hier nich offohren kann irgendwie. Dat Gras. Jetzt bün ik, glööv ik, heff Schiet fohren, aver na, villicht geiht, ja. So. Ah, bün ik to wiet jaagt. Ha, geiht doch, geiht noch trügge. Hoffentlich. So, wat is dat hier för 'n Acker? 18. So. Mutt wi denn 18. Getreide. Affohren oder offohren? Ik will se eenfach of. Nee, offohren. Ja. So, denn den Döschkasten hier even herholen. Un während ik dat do, gaht ji na 'n nächsten Deel hen. Un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt he, wat maakt he as nächstes, oder he wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS15 op Plattdüütsch spööl. Bit denn, winke.